Wolkom yn myn holle. In holle fol oantinkens, fol grutskens en twifels. Ja, ek twifels. De measten ha ik 60 jier lang foar my holden, wylst ik yn it tsjuster efter it toaniel omdwaalde. Unwis en wrakseljend. Wachtsjend op de stap yn it ljocht. Hie dat net oars moatten? Miskien is it net te let om it nochris te dielen. Ja, miskien moat ik it ris diele. Mei dy. Twa minuten foar oanfang.